le souffle du tambour. Certains disent que ce n'est pas la main qui fait battre le tambour, mais que c'est le tambour qui éveille la main de l'âme. Il y avait un village niché entre des collines de sel et de sable rouge, où l'on n'entendait plus chanter depuis longtemps. Les voix s'étaient éteintes doucement, pas par interdiction, pas par oubli, juste par fatigue. La fatigue de ceux qui ont trop crié sans être entendus. La fatigue de celles qui ont pleuré dans le silence. Et puis un jour, un vieil homme fit son retour. Personne ne savait d'où il venait. Certains disaient qu'il était né ici, d'autres qu'il venait de plus loin que la mémoire ne va. Il ne parlait pas. Il portait seulement un tambour attaché dans son dos, comme une coquille ou un berceau. Il s'assit sous le grand fromager au centre du village. Il reste là, toute une journée, puis une autre, puis une semaine, immobile. Jusqu'au jour où il posa enfin le tambour sur ses genoux et posa sa paume, juste une fois. Boum! Ce n'était pas un son, c'était une respiration. Une vibration qui fit frémir la poussière, une onde qui fit tressaillir les enfants, une mémoire qui fit trembler les anciens. Il ne joua pas, il souffla. Le tambour répondait comme si c'était lui qui respirait. Et peu à peu, les gens s'approchèrent, pas pour écouter, pour se souvenir. Une femme laissa échapper un chant qu'elle croyait perdu dans le ventre de sa mère. Un jeune garçon se mit à pleurer sans comprendre pourquoi. Un vieillard posa sa main sur son cœur comme pour l'empêcher de sortir. Mais c'était trop tard, le cœur battait au rythme du tambour. Le vieil homme n'avait pas besoin de mots, il n'était pas venu parler. Il était venu souffler. Souffler sur les braises, souffler dans les eaux, souffler la poussière, souffler la peur. Et puis un matin, il n'était plus là. Mais le tambour, lui, était resté, posé sous le fromager, comme un cœur abandonné dans un nid d'étoiles. Personne n'osa y toucher. Mais parfois, quand le vent se lève, on jurerait entendre le souffle d'un tambour qui bat sans main et qui appelle les voix à revenir.